Tere! Tervist! Ma olen siin näinud kusagil mootorradaseljas sõitmas. Vastab tõele, vastab tõele. Sina oled Keri Lehe. Jah. Sina oled Isamaa volikogu aseesimees. Tõsi. Esinaine, hoondust. Tiitli järgi siiski mees. Oled vä? No, mina võtsin mehi teistmoodi ette küll, aga sina ei mootorratud, ma ei kuidagi ei seostaks üldse kokkugi väga. Ja ma tegelikult jõudsin selle hobini 12 aastat tagasi ja peab ütlema, et endalegi üllatuseks mõtlesin, et no mis mind takistab, et tahaks proovida. Proovisin ja hakkas nii väga meeldima, et täna tõepoolest korraldan Harju Moto hooaja avamisi ja sellel kevadel siis juba järjekorras peaks see kuues olema. No kui vali hobulus on, mitu hobujõudu? Kuuesajane on. 600. No see on pisike. See on pisike, aga kuna abikaas ostis mulle tolla ajal ratta, kes ise siis veel ei sõitnud, ütles, et lastel on ema ka vaja, et kangemat mootorratast mulle ei saa anda. See on küll küsimus, kui abikaasa ise veel ei sõitnud ja ostis sulle ratta ja siis ta ütleb hoopis, et lastel on ema vaja. No, see kõlab nii natuke teistmoodi, ma arvan mina. Ei, tema tegelikult hoiduski sellest, et ütles, et tema siis senikaua ei sõida, kui lapsed on suured. Nüüd on piisavalt suured. Aga nüüd on tal endal ratas. Väga värskelt aasta tagasi, jah, tegi laad. Aasta tagasi. Kuidas mootorratast automaks ei ole, jõne? On ikka. Paraku lisaks sellele, et mina elan hajaasustusega piirkonnas, minul ei ole ühistransporti, minu lapsed käivad kooli küll koolibussiga, aga sellest olenemata huviringi ja tagasi nad ei saa, siis meie peres peab olema kaks autot ja mootorrattad on küll huvi obina selles mõttes ju, aga ka need maksustatakse nii, et me saame topelt maksustatud. Ma kuulsin, mis kuulsin? Ma lugesin Delfist täna, et kavatsetakse maksustada 103-aastane Forte. No, iske vanake, tead. No, sellised ei sõida enam, aga... Kas see on muusiumikaup või see on... Ilmselt on ta muusiumikaup, jah, aga see summa aastas, oli 900, ligi 1000. Wow. Nii, et palju sina plekid siis oma nelja liikuri pealt? Ma vaatasin, et mehe auto 130 eurot, minu auto 150 eurot ja umbes 50 eurot ratta kohta, nii et ikkagi päris hea mitu 100 eurot tuleb aasta peale. No see ikka on selline summa, mida ei tahaks nagu randa. Jah, ja kui ma mõtlen, et meie autot tegelikult on 10 aastat vanad, 2014 soetatud, siis ei ole väga uued. Et ikkagi üsna suur summa ja olge mausad, et meil tegelikult on ju aktsiis, mis on väga kõrge ja see on ju öeldud selle mõttega, et meil ei ole automaksu. Kas siis aktsiis tuleb alla või? Ja, kas on oodata seda? Kuule, need nikerdavad seal kliimaseadust. Ju. Nii. Seal on ka igasugused kõlakad, mis rahva hulgani on jõudnud. Ma arvan, ka see kliimaseadus üldse rahva, et jõuab, siis rahvas saab veel pahasemaks, kui ta praegu on. Praegu Kaja Kallast ju ei toeta 75%. Ütleme valijatest, reitingute järgi, aga ma ei tea, mis siis juhtub. Ma saan aru, et selle pahameele põhjus tegelikult osati on ka see, et see raha, mis siis nüüd automaksust ära võetakse, ei suunata teede korrashoidu ega selle parandamisesse. Et kui me räägime, siis ega suured linnad, eks ju, Tallinn, Tartu, Pärnu ilmselt saavad hõisata sellega, et neil on väga hea bussiühendus seal, aga ülejäänud Eesti, kui me räägime piirkonnet, eks ju, Ääremaad, Saared, Kesk-Eesti, seal ei ole väga head bussiühendust. Me räägime bussist, mis läheb hommikul kell 7 ja ilmselt õhtul tuleb kell 8, siis nemad ei hõiska selle üle, et me maksame automaksu, aga me vastu tegelikult midagi ei saa. Sõidame ikka oma vanu katkiseid kruusateid või siis löökaukudega mustkattega teid, eks ju? Ja ega see Tallinna liiklus ka ju ei ole kiita midagi, et mul abikaasa töötab Haverstis ja autoga ta läheb siit mingi 10 minutit läheb tööle kodust, aga bussiga siis peaks ümber istuma ja siis ta sõidaks sealt üle poole tundi kõvasti, nii et see Tallinna ühistranspordi liikluse kohta on ju olnud neid halbu sõnu ja soovitusi küll ja küll, mis on uudistes olnud. Ja marsuutide ümber paiknud. Ja eks kogu see liikluskorraldus, mis Tallinnas on, et siin ikka ei ole vist tõelisi tegijaid. Teine teema, mis mulle tegelikult on silma jäänud sellel talvel eriti, kuna meil on Tallinnast 30 kilometrit ja sõidan tihti Tallinn-Tartu maanteed, siis ma vaatan, et teehooldus. Nagu märksa kehvemaks läinud. See on hull. Ma käisin jaanuaris, käisin Pärnus.
ja praktiliselt terve tee oli must jää. Ja. Pole kunagi, nagu käin iga kuu julgelt Pärnus, vahel rohkem ka ja pole ükski aasta, ma ei mäleta. Et oleks nii kehva tarvast. Oleks sellist asja. No kui kas või võtta, tegelikult Jüris on ju, Jüri ringi peal on olnud ju mitu väga suurt liiklusõnnetust ja siis on öeldud, et peale tipptundi on olnud plaanis teha libedatõrjet. See tundub lausa uskumatu. Ma olen kuulnud seal Jüri ringi. Et, no, see on väga et, jabur ring. Paremaks minema, ma arvan. Kõige ma ise arvan, et see liikluskorraldus või see ülesehitus on päris okei selle. Mm-hmm. Aga ma ei tea, mida nüüd siis nüüd teevad. Panevad kütte. Tee alla. Vaevalt küll. Elektriinnad on oma ette laes küll, aga ma mõtlen, et tegelikult, kes seal automaksuga saavad tugevalt pihta, on ju tegelikult ka puuetega inimesed, eakad, lastega pered, kes tegelikult vajavad seda autot mitte ilu pärast, vaid reaalselt vahendina igapäev jõuda tööle, kooli, arstile, siis see tundub mulle, et tohutu suur ülekohtu tegemine. Ja tegelikult ongi, eks auto on tarbese ju enamusele eestlastest ja kui maksustada, siis võiks maksustada luksusautosid, neid, mis siin uravad Tallinnas küll ja küll ringi, Porsched ja mis iganes, aga autod kui töövahendid ja nii edasi, see peaks ikkagi olema maksuta. Ja ma ei saa nagu selle rohekultuuriga, ma ka seda ei saa aru, et kuidas see moment nagu kokku läheb, et ostame, suunatakse meid uusi autosid ostma. Ja vanu nagu müüma, et nagu rohkem tarbima. Ja ongi. Ja võt, et see on nagu loogika. See rohekultuur peaks olema see loogika seal taga, et tarbimist vähendada. Nii. Või tarbime lõpuni. Tarbime lõpuni, eks ju? No seda vist Euroopa Liit juba mõtiskleb, et nüüd saab isegi kodumasinaid parandada varsti. Vist praegu veel ühel otsust tehtud, aga varsti võib kodumasinaid parandada. Nutikad inimesed muidugi on nüüd pesumasinaid ja külmkappe parandanud. Ja siin pole sellest Euroopa Liidus suurt lugu anda, aga nüüd ehk saab ametlikult. Aga kuule, võibolla oleks üldse lahendus see, et... Teeme töökoja. Ei, et ühel... Parandama. Ma mõtlesin autode koha pealt, et võibolla peakski nii tegema, et kui sa oled ostnud selle auto ja mida kauem sa seda autot enda käes hoiad, seda rohkem... Hakkab peale maksma? Jah, lõpuks peale maksma, sest ma ju olen tarbin. Ma tarbin. Ma varsti saan sinna kategooriasse. Minu auto on üks vanem kui sinu 10-aastane. Aga vist vaatan, et maksuma peal selle võrra vähem maksma, siis on mitte eriti. Ja küll, ma arvan, et lõpetame täna või? Võime otsad kokku tõmmata. Ilmselt meil head lahendust ei tule. Me peame lootma sellele, et siiski riigis seda kainet mõistust jagub nende otsuste tegemisel ja võibolla nende haavatavate sihtrühmade osas need kärped, mida tehakse, ikkagi kuskilt antakse neile ka midagi tagasi ja mõeldakse nende peale. Ja ma pean ütlema lõpusõnadeks, et vaadake Kerlit tähelepanelikult. Kerli on andnud lubaduse, et ta Isamaa TV-s hakkab meil ka saateid juhtima. Nii et kohtume veel. No kohtume veel, sa asendad mind äkki. Mine tea. Ja. Okei, aga... lehvitame siis ja head aega. Head aega.